2018 e gobierno aki a drenta, nan a introduci, nan a hisa e BAZV, dus bo ta tin BBO, nan a hisa e BAZV, nan a bin cu un BAVP, dus e BAZV a bay di 2 pa 3%, nan a bin cu un BAVP di 1.5% y nan ta bisa comunidad cu ta pasobra tin mega debe, pasobra cu partido avp, gobierno anterior, a crea un debe, nan a traha Watty Vos Boulevard, nan a traha hospital, nan a traha Green Corridor, nan a traha MFA, nan a hinca Aruba den un debe masha grandi mes y p'esey nos tin cu bay bin cu un BAVP. Brian, Mas e pregunta awe na minister. Minister por clarifica y confirma kico tawata e entradanan di pais Aruba di BAVP desde 2018? Esaki ta e cifranan cu el a duna mi. 38 miyon na 2018, 106 na 2019, 74 miyon na 2020, 89 miyon na 2021, total 307 miyon na ingreso. M'a tuma nota di biaha un rato den m'a bay haci mi research, mi a wak den e raport di Algemene Rekenkamer, ARA, unda cu nan ta papia di e PPP proyectonan, ta menciona bon cla cu na 2019 nos a paga 59 miyon y na 2020 76 miyon. Mi ta pendiente pa e cifranan di 2021. Pero Brian, 44 miyon extra a drenta den caha di gobierno, anto mi ta haci mi mes e pregunta, unda e 44 miyon florin aki a bay? Nos mester, nos a haya nos mes den pandemia, nos mester a fia, haya nos mes den awor akinan den un sosten di likides ku nos tin ku bay paga bek. Nos ta wak, manera bo mes ta wak, goederen en diensten ta keda subi kontinuamente i anos ta pagando, pueblo ta pagando BAVP. Na 2018 nan a kita lokual ku tabata, nan tabata wanta pa lokual ku ta e aksènsnan. Dus pueblo desde 2018 kaba ta pagando extra bo por bisa riba gasolin. Mañan oficialmente e ley di eigen bijdrage unda cu pueblo tin cu bay paga pa su mesun remedinan y e lista positivo di remedinan y trato medico na specialista, huisdokter, laboratorio ta drenta na vigor sin cu anos por vota p'e. Den forma cu e ley ta presenta 2 siman e ta keda kinan y e ta pasa automaticamente y akinan nos ta cuminsa na haci nos mes e pregunta desde 2018 pa awo ta kico gobierno a haci cu tanto placa cu el a ranca for di e comunidad aki su cartera.